hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ca guˇ la ve g'euˆ keu daꞈ jaˇ. Nawˬ heh teˇ hpaˍ a htoꞈ te chehˇ? A htoꞈ ngawˬ chehˇ yaˇ miˇ mehˇ le. Chehˇ le a htoꞈ ngawˬ chehˇ? Look for yourself. K'oˆ ve htaˇ. Awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ k'oˆ ve le leh suh. Chehˇ le deh k'oˆ baˬ ve. Saˍ laꞈ ma chehˇ le deh. I have nothing to say. She said it all. Awˬ hui lo mehˇ le yoˬ k'oˆ htaˇ, k'oˆ maˍ ve htaˇ, nawˬ a ma lo htaiˇ mvuhˇ miˬ ve aꞈ. Saˍ laꞈ k'oˆ htaˇ, daꞈ jaˇ la ma, hk'aˬ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ. But see, if you look at those condos, there's like two, three extra rows. Like, it's not far from it though. Nyi ma sha jaˇ laˇ meh htaꞈ. Ha lehˬ dawˇ sha jaˇ. Daꞈ jaˇ. Hk'aw nawˬ hawˉ ceh te chehˇ ve nawˬ. Mvuhˇ haw meuˇ la laˇ. How do you feel, Cherry? Feel good. She's still going turtle speed. Yehˬ, family hk'aw nyi ma shaw keh uiˍ jaˇ te shaw hk'aˇ nawˬ chi. Y'all too? Where's Anete Hotel? It's this way. It's behind where these trees are. You can't see it. See, there's a bunch of, like, parking, though, for it to be all in this one little area. What was it, though? Beautiful view leh. If no more, no any crowd, will be very beautiful. That thing lighted up. Yeah. A cross. What do you mean, Yummy? You see this cross on the TV? I mean, on the TV tree right here. Oh, the cross. It'll light up. Hk'aw lo gaˬ la miˇ beˆ maˍ ve. Hk'aw hk'oˆ lo mvuh jaˇ kuiˬ. Oˇ lo ngaˬ beˬ maꞈ ve a shu htaˇ co lo la. Maˬ htaꞈ neˇ. Oˇ ma suhˉ neˇ g'awˇ hpaˇ, a miˬ toˇ hk'e leh shawˍ jiˬ hk'a la. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ ceh daꞈ jaˇ la. A lo daꞈ jaˇ. Chaw lo mvuhˇ law k'o hk'oˆ htaˇ yaꞈ k'aw taˍ. America meh US ve Laˇ huˍ ma hk'aˬ lo k'a toˇ e. US ve Laˇ huˍ ma hk'aˬ lo k'a toˇ e. Maˇ maˇ hk'aw lo k'ai toˇ ve nawˬ hehꞈ. Nawˬ maˇ kuiˇ laˬ. Mvuh jaˇ mehˍ k'o ve awˬ paˇ ve chaw. Mvuh jaˇ mehˍ loꞈ k'oꞈ hk'aw te a ve. สูงนะครับ สูง K'oˆ maˍ ve. Let's go. Let's go mehˍ maˇ maˇ ngaˬ nawˬ yaˇ k'a ceh hteˇ leh te k'a ceh. Haw heˆ heˆ maˇ k'a ve tuˬ. Vaˇ star ceh ke. Challenge. New American challenge, my man. How do you feel, Mary? You are in the camera. Ngaˬ Mary Sarah, Sherry de Sarah. Ngaˬ co lo te la ha leh la meh. Yeah, that's where we are. Na lo taˇ ngaw la ha leh la. Oh, the light on, look. Christmas flower or what? Nelly, can you get a pic of me in front of it? Cherry, how do you think? Very nice. Think about people who design. Have to be very smart. Yeah. Make sure you don't fall down. Which way should I stand? G'awˇ ve teˇ pawˆ yaꞈ geuꞈ mehˍ ตอนนี้ลงไปแล้วนะครับ Going down, going down. There's Marisa Cherry there. G'awˇ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ taˇ la ha leh yaꞈ geuꞈ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. ลงไป ลงไป Eˬ, yaˇ miˇ. G'awˇ laꞈ k'awꞈ nehˉ. G'awˇ mehˍ. Hk'aw hkawˇ lo taˉ la leh yaˇ ve tuˬ mehˍ mehˍ teˇ pawˆ. Maˇ lo yaˇ. Maˇ co lo k'oˆ ve, maˇ co lo miˇ hk'aw lo yaˇ ve tuˬ chi hk'aw hkawˇ lo taˉ la. Chi tuˬ chi ve leh yaˇ ve tuˬ mehˍ. ลงไปแล้วนะครับ มาเที่ยวดูบนดอยแล้วก็จะลงไปแล้ว Mvuhˇ jaˇ la ngaw, kuiˬ le kuiˬ jaˇ mehˍ hk'a daꞈ maˇ te. Marisa Cherry deh ma ngaw. Maˇ co lo hotel hk'aw zuhꞈ ve mehˍ, maˇ lo ngaw maˇ lo ve teˇ hk'aw. Mvuhˇ haw gawˬ gawˬ k'o hk'aw hk'oˆ lo awˬ viˉ awˬ na awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ le le ca guiˇ laˬ. Awˬ g'aˇ ca yuˬ laˬ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ fawˇ mehˍ Tennessee lo, Gatlinburg lo. Marisa Cherry deh. Yaˇ ve tuˬ ve maˇ lo. Maˇ lo ve hk'aw lo yaˇ ve tuˬ awˬ miˇ awˬ miˇ. Chi lo kehˬ lo ca taˉ nawˉ la leh. Taˉ paˍ taˉ yaˇ paˍ yaˇ. Awˬ miˇ yaˇ ve tuˬ ve maˇ lo. A kaꞈ daꞈ jaˇ law chaw chehˇ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ miˇ zuhˬ gaˇ gaˇ tehꞈ. Lo gawˬ leh law nyi ma sha jaˇ. A kaꞈ สดชื่นแจ่มใส Hk'a jaˇ lo lawˬ k'a lo k'o teˇ cawˬ lo. Yaˇ miˇ Marisa Cherry deh. Laꞈ k'awꞈ nehˉ te peuˬ a ngaw. Laꞈ k'awꞈ nehˉ te peuˬ chehˇ yaˇ miˇ Cherry. Teˇ pehˍ taˇ teˇ pehˍ yaꞈ geuꞈ awˬ ca caˉ laˬ ha leh, ca guiˇ laˬ ha leh, awˬ g'aˇ ca yuˬ laˬ ha leh. Ngaw mehˍ. Nyi ma sha jaˇ. K'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh ve awˬ สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า. Mehˍ htaꞈ nehˉ, yaꞈ geuꞈ ve k'oˆ ve ngaw k'oˆ ve. Yaꞈ geuꞈ ve mehˍ, maˇ lo yaˇ ve mehˍ. Lawˬ k'a lo maˇ lo yaˇ ve. Maˇ lo yaˇ ve teˇ miˇ hk'aw lo. A co taˉ laˬ ha leh k'awꞈ yaˇ ve teˇ. Awˬ paˇ paˇ ve maˇ ca heˆ mehˍ. Awˬ paˇ paˇ ve maˇ ca heˆ. Naˬ tuˬ hk'aw hk'oˆ lo te laˬ ha leh yaꞈ la ve. Teˇ pawˆ leh yaꞈ la hk'aw, guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ. Awˬ co lo keh teˇ kaꞈ cawˬ law meh htaꞈ ngaˬ ngawˬ ve. Yaˇ laˬ. Taˇ tuˬ hk'aw hk'oˆ hk'a leh leh keh teˇ g'aˇ te cawˇ law leh, chaw maˇ taˆ keh hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ. Yaˇ keh teˇ g'aˇ piˇ chi awˬ hpu ma mehˍ dehꞈ ngawˬ cehˇ maˇ cawˬ lo. Ngawˬ mehˍ. Yaꞈ la mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Yaꞈ la. Naˬ co lo hk'aw hk'oˆ ciˇ taˆ laˬ ha leh ciˇ yaꞈ la ve. Lawˬ k'a keh ve beh k'oˆ maˍ ve htaˇ, lawˬ k'a keh uiˍ a law mehˍ leh, mehˆ suhˉ lawˬ hk'aw hui cawˬ leh mehˍ htaꞈ leh, mehˆ suhˉ lawˬ hk'aw hui, mehˆ taˉ lawˬ hk'e hui a ceh maˇ tcuh. Ngaˇ cawˬ haw lawˬ k'a chi hk'e hui gaˬ k'o hk'aˬ te maˇ cawˬ. Kaˇ keh daꞈ jaˇ. Mehˆ liˇ shaˉ chehˇ leh te chaw ngawˇ pui la ngawˬ. Shehˆ g'aˇ g'aˇ ngawˇ pui a ngawˬ. Ngawˇ mehˍ. OK, got it. Ngawˬ k'oˆ ve htaˇ ngawˬ lawˬ k'a keh. Lawˬ k'a. Lawˬ k'a hk'oˆ chiˇ hpaˍ ve k'oˆ ve. Ngawˬ oˇ lo keh meh htaꞈ oˇ lo keh k'oˆ ve ngawˬ. Ngawˬ naˬ co lo taˆ leh k'awꞈ yaꞈ la kuiˬ. Ngawˬ a suh htaˇ chaw yaꞈ k'aw tawˇ yaꞈ la kuiˬ. Dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ daꞈ la kaˇ laˇ sheˍ. Ngawˬ naˬ co lo leh hk'awꞈ haꞈ a suh htaˇ. Ngawˬ chaw pa hpawˇ kaꞈ. A miˇ ngeuˍ na lo hk'aw hk'oˆ lo k'ai kuiˬ yaꞈ hk'aˇ ma suh ve keh daꞈ jaˇ la. Ngawˬ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ daꞈ jaˇ la mehˍ. Venˇ hk'a peuˬ shaw ngawˇ mawˬ ve law chaw. Venˇ nehˬ chi ve guiˇ kuiˬ. Awˬ lawn hpaˇ kaꞈ k'o caꞈ taˇ peu mehˍ a miˇ nawˬ nehˬ laˬ. Eˬ lo awˬ hpaˇ gaˬ ngaˬ sheˆ suh leh ngaˬ yaꞈ la. Ngawˬ chaw dawˇ nawˇ ceuˬ venˇ awˬ hk'aw lo ngawˬ lawˬ liꞈ hkeh jehˇ kuiˬ naˬ co lo hk'aw hk'oˆ lo teꞈ la ha leh yaꞈ la ve.